Ngapo, ngapo nyanyi? Sangat. Nah. Yang barang. Dak mau galo, anjir. Jarang ya, Bang. Nah, tinggi-tinggi. Nah, mantap ni, oh. Gaya, Cuk. Pada puasa lagi. Dak ado puasa. Parah aja dia puasa. Kalu dio oleng. Kalu dio oleng. Pokemon. Apakah dia mau, guys? Oh, tidak mau, guys. Lagi puaso, guys. Bisa ngapi mobil ini? Wah. Tahu. Tahu. Lagi puaso, guys. Wih, lah, wih, lah puaso ya. Enak, guys. Mereka nyetir main. Lalu. Mau nih. Apa nih? Nggak mau. Apa kita kurang rame? Ngapoi? Apa kita kurang rame? Tambah wong lagi 10. Mae baru sekarang. Nak tahu truk Mae dak? Tahu lah. Ganti. Gigi aku ni kok. Hah? Gigi. Baru, Cuk. Astra. Apo segalo, tak apo. Kate ngoleng apo segalo. Asli, Bang. Puaso, puaso. Ai, entahlah, oh, iya. Entahlah, oh, iya. Iyalah, tidur. Hah? Tidur. lagi lah Ricky balik. Hah? Ntar lagi lah. Apa? Ricky balik. Iya, ini nonton. Itu Agus lah, Bang. Hah? Dia tadi Agus, Bang Agus lewat. Sambil makan, minum, ngedit kan di sini kan. Suka nyonrek. Ini minuman. I'm fine. Sini ngetik. Maghrib. Nah, enggak ada. Minta ya. Jangan juga. Ada lanjut. Ada puasa. Maju. Peace. Bak Marquez, Bung, Bak Marquez. 6 bulan lagi. Kalau ngoleng lagi. Korban tadi. Ini bae. Exitos. Melani depan. Berapa menit lagi, yo? Bentar lagi. Banyak igo. Mana rumahnya, mana? Tak. Awan. Kalau suntikan ini susu, rusak idak. Balon lah.